3 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ, you remembered later on in life? Yes. ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਬਿਊਜ਼ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਉਮਰ ਸੀ? ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲਾਤ ਕਿਵੇਂ ਬਦਲੇ over the years? ਮੈਂ ਛੇਤੀ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ. ਛੇਤੀ ਗੁੱਸਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ. That didn't change till I was probably 30-ish. ਵਾਓ. ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰਦਾ, ਮੇਬੀ ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਯੂਰ ਇਮੋਸ਼ਨਸ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੰਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦਾ. And I used to walk through the hallways at schools and thinking, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ. And ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ. I really thought ਵੀ ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੀ because it was so terrible. ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਵੀ ਗਰੂਮਿੰਗ ਕੀ ਆ. ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਵੀ it is always someone we know. It's not random strangers ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ. ਇਹ ਜਦੋਂ ਜਾਣੇ ਪਛਾਣੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, it's them. They groom a family. So if you look at statistically of survivors, about 98% of ਜਿਹੜੇ sexual assault victims ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ families ਵੀ groom ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਆ, not just the child. ਜਦੋਂ ਨਿਆਣਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, they'll slowly start to advance and do more. They'll start making maybe sexual jokes, telling things that are inappropriate depending on the age, because ਛੋਟੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ. ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਇਹ ਟਰਸਟ ਬਿਲਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, it's very hard ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੱਚਾ ਆਪ ਆ ਕੇ ਦੱਸੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ. It is very hard. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਉਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਲਈ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸੀ. That's how they develop that trust. ਉਹਨਾਂ ਦੀ behavior changes. Sometimes they go into depression or anxiety. Sometimes ਜੇ ਛੋਟੇ ਨਿਆਣੇ they start bedwetting. There's certain behaviors ਜਿਹੜੇ odd ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, all of a sudden that they do. If there's any behavior changes, ਖਾਣ ਲੱਗ ਪਏ, they weren't eating before, now they are, or they're gaining weight, losing weight, not sleeping. Sometimes ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ counseling or we need therapy, ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਪਏ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, or it didn't fit. But try again. It's really important to try again. So ਜਦੋਂ ਮੈਂ therapy and counseling ਚ ਗਈ ਸੀ, ਜਾਂ you spoke to someone, ਕਹਿੰਦੇ ਤੇਰਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ. But ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹ ਬੁੱਕਾਂ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹਾਂ or I step into society, it felt like it was my fault. ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਹਮੇਸ਼ਾ anonymous ਹੁੰਦੇ ਆ, ਗੁਪਤ ਰੱਖਣ. So my last line was, this is not my secret to keep. This was theirs, right? So, and my name is Nimi Chauhan. ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਰਹੇ ਨੇ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਨਿਮੀ ਚੌਹਾਨ. ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਗਰੂਮਿੰਗ ਬਾਰੇ ਚਰਚਾ ਕਰਨੀ. ਗਰੂਮਿੰਗ ਐਜ਼ ਅ ਟੌਪਿਕ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਾਂ when it comes to news nationally but also internationally as well. ਪਰ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਮੁਲਕ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦਾ ਹੈ. ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਵਾਪਰ ਰਹੀ ਹੈ. ਬਹੁਤ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨੇ ਜੋ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਉਹ ਜਿਉਂਦੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰ ਨੇ. ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਆ ਉਹ ਉਸ ਦਾ ਗੋਲ ਆ ਗਰੂਮਿੰਗ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣੂ ਕਰਵਾਉਣਾ. ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ, ਕਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਅਸੌਲਟ ਦੀ ਕੀ ਉਮਰ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਕੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਗਰੂਮਿੰਗ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਰਿਲੇਟਡ ਆ. ਇਨ ਐਡੀਸ਼ਨ ਇਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰੀਵੈਂਟ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਇਹਦੇ ਕੀ ਸਾਈਨਸ ਨੇ. ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡੀਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਜੇ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀ, ਕਿਹੜੇ ਉਹ ਸਾਈਨਸ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਸਕਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਹਾਈਂਡ ਦ ਸੀਨਸ ਕੁਝ ਅਜਿਹਾ ਵਾਪਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ. ਨਿਮੀ ਚੌਹਾਨ ਆਪਣੀ ਪਰਸਨਲ ਸਟੋਰੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨਗੇ. ਇਹ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਐਕਟਿਵਿਸਟ ਨੇ, ਮੀਡੀਏਟਰ ਨੇ, ਕੌਨਫਲਿਕਟ ਰੈਜ਼ੋਲੂਸ਼ਨ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਨੇ, ਲੇਖਕ ਵੀ ਨੇ. ਇਹ ਮੈਂਟਰਸ਼ਿਪ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਸਹਾਰਾ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਇਹ ਫਾਊਂਡਰ ਨੇ. ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਨਾਟ ਮਾਈ ਸੀਕਰੇਟ ਕੈਂਪੇਨ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਪੈਨ ਐਂਡ ਪੀਸ ਦੀ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ. ਵੱਖਰੀਆਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਨਾਨ ਪ੍ਰੋਫਿਟਸ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੁਝਾਨ ਆ ਜੀ. ਅਤੇ ਇਹ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਅਸੌਲਟ ਦੇ ਸਰਵਾਈਵਰ ਵੀ ਨੇ. ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀ ਬੜੀ ਹੀ ਬਹਾਦਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਨੇ. ਐਂਡ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਹੀ ਸੁਣਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਗਰੂਮਿੰਗ ਅਤੇ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਅਸੌਲਟ ਵਰਗੇ ਟੌਪਿਕਸ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਅ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਅਸੀਂ ਡਟ ਕੇ ਫੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਨਿਮੀ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ. ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਤੁਹਾਡਾ. ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ. ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਬੀਇੰਗ ਹੇਅਰ. ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਅਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਐਂਡ ਫॉर ਓਪਨਿੰਗ ਯੋਰ ਹਾਰਟ ਟੂ ਅਸ. ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਆ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦੀ. ਥੈਂਕ ਯੂ.
ਨਿਮੀ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਕਹਾਣੀ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਵਾਟਸ ਯੂਰ ਸਟੋਰੀ ਐਂਡ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਪਣੀ ਵੌਇਸ ਕਿਵੇਂ ਲੱਭੀ ਵੁੱਡ ਲਵ ਟੂ ਹੀਅਰ ਅ ਬਿਟ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ Sure. ਮੈਂ 3 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ ਜਦੋਂ it first started, sexual abuse. ਇਹ 3 brothers, friends of my family. Okay. It happened for about 4 years. ਮੈਂ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਸੀ till I was 7. ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ our family stopped talking to the family, so it stopped. ਤਾਂ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਚੇਤਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਬੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਬਟ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸੋਚਦੀ ਹਾਂ like my certain behavior ਉਹ I had mood swings and there were certain behaviors ਬੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਸੀ but didn't know ਬੇ ਕਿਉਂ ਐਦਾਂ ਰਾਈਟ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂ 13 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ ਓਕੇ ਸੋ ਜੋ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ you remembered later on in life Yes, I was from 3 to 7 I was abused and then ਜਦੋਂ ਮੈਂ 13 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ ਉਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਚੇਤਾ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਿਆ because ਸਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਮੁੱਕ ਗਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ so I think out of sight, out of mind, and it's hard memories, I think, and so it's called repressed memories. And so, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ actually ਇੱਕ ਥਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ, and ਉਹਨਾਂ ਦੀ family ਦਾ ਨਾਂ ਸਾਡੇ family ਚ ਦੁਬਾਰਾ ਆਇਆ after a long time. And so, ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ but it came right away. But over dreams, certain flashbacks, ਹੌਲੀ I realized ਬੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ. And ਮੈਂ 8ਵੀਂ ਚ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗ ਪਈ. I was kind of a nerd. And I read a lot. And so ਮੈਂ ਬੁੱਕਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗ ਪਈ and I realized ਬੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ. And so ਮੈਂ ਜਦੋਂ 10ਵੀਂ ਚ ਸੀ I was about 15 ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ school counselor ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ. Okay. And that was the first person you told? That was the first person I told. And ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ school counselor ਕਹਿੰਦੀ because ਤੂੰ 15 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ I think ਉਦੋਂ and ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ actually have to tell your mom. And I said but ਤੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ. And so ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ mom ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ and then after that I guess is history. Yeah. But ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ I started going to therapy. I think the biggest thing for me was ਕਿ ਮੇਰੇ mom dad ਨੇ ਕਦੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ believe ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੈਨੂੰ. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ. ਔਖਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਲਈ because I mean if I'm going to date myself this was in the early 90s right okay yeah and so ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ therapy school counselor ਨੇ ਕਿਹਾ ਪੇ ਇਹਨੂੰ ਪਾ ਦੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਚਲ ਗਈ and I used to go every week ਮੈਂ 4 ਸਾਲ therapy ਚ ਰਹੀ different types of therapy every week my mom drove me ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ license ਮਿਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਆਪ ਚਲ ਗਈ and so for my 4 ਸਾਲ ਉੱਥੇ counseling different types I think went to 3 different counselors and ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ counseling ਗਈ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੁੰਦੀ and ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਕਰ ਲੈਣਾ right ਇਹਨਾਂ ਨੇ you know they don't know what's happened to me how are they going to help me and so ਮੈਂ ਬੋਲੀ ਨਹੀਂ the whole time I think 45 minutes later the counselor ਕਹਿੰਦੀ ਬੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਚ ਮੈਂ ਤੇਰੀ help ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ ਚ ਹੱਸਾਂ I was like yeah of course you can and so ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ I went to someone else and then the third counselor I think that was the best counselor and so I think why I'm saying that is sometimes ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ counseling or we need therapy ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਸੋਚ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਪੇ ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ or it didn't fit but try again it's really important to try again and I think maybe because ਮੈਂ young ਸੀ ਛੋਟੀ ਸੀ and my mom was taking me and 18 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ they were making me go and so ਮੈਂ ਗਈ and it helped I don't think I'd be here today if I didn't go ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ 19 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ when I moved to school for here okay and so then ਮੈਂ you know just went to school did ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਚ ਕਰਦੇ ਆ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ friends whatever and then ਜਦੋਂ ਮੈਂ I think 24-25 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ I started working in the field and ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕੁੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ ਤਾਂ some of the things that she had said reminded me of my own situation and I hadn't been in therapy now since I was 19 and so ਜਦੋਂ ਮੈਂ 24-25 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ then it started to impact me again and my life
kind of unraveled really quickly. And so I went back into therapy. And then I was in therapy for 4 more years. And so by now I've been in therapy for 8 years. Right. So uto baad, I'm not going to say that I was healed because I think healing is a lifelong journey. It's an ongoing process. Yeah, it's an ongoing process. But for that time, I saw myself, the abuse, everything from a different perspective. And it really shifted things. And I realized, जो मेरे ना होया जो मैं सोचती सी मैं 13 साल दी सी and I used to walk through the hallways at schools and thinking पे इन्हों कोई पता नहीं हैगा पे मेरे ना की होया and मैं कभी नहीं दसना I really thought पे मैं कभी नहीं दस सकती because it was so terrible and I realized when I was about 28 I think it was 2007 ਹਾਂਜੀ although ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਪਏ I don't really want another child to think they're alone because ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਬੁੱਕਾਂ ਪੜ੍ਹਦੀ ਸੀ ਉਸ ਬੁੱਕਾਂ 'ਚ stories ਤਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸੀ but always anonymous ਸੀ ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ story ਦੱਸਦੇ ਆ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਥੋੜਾ paragraph 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇ details ਬਦਲਦੇ ਹੁੰਦੇ because so then you don't know the identity of the individual so ਜਦੋਂ ਮੈਂ therapy and counseling 'ਚ ਗਈ ਸੀ ਜਾਂ you know, you spoke to someone and tera kasoor nahi hega. But ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹ ਬੁੱਕਾਂ ਪੜ੍ਹਦੀ or I step into society, it felt like it was my fault. Yeah, ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਹਮੇਸ਼ਾ anonymous ਹੁੰਦੇ ਆ, ਗੁਪਤ ਰੱਖਣ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੇ ਮੇਰਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮੈਨੂੰ why can't I say that this happened to me? Yeah. And so ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਪੇ ਮੈਂ share ਕਰੂੰਗੀ and ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਲਿਖੂੰਗੀ ਪਿੱਛੇ at the end of my story. So my last line was this is not my secret to keep. This was theirs, right? So, and my name is Nimi Chauhan. So that's how I ended that story. And it was solely for the purpose, if someone picks this up, they can know that they're not alone. That is so powerful. I think naam de vich bahut wajood hunda, saadi identity hundi a. Yeah, and ਉਸ ਵੇਲੇ it wasn't that it wasn't scary, it was a little bit because my community ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਲੋਕੀ ਜਾਣਦੇ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ a little bit yes and so ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੀਤਾ but I think some people ਸ਼ਕਲ ਜਾਣਦੇ ਸੀ ਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਣਦੇ ਨਾ ਜਾਣਦੇ ਸੀ ਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਣਦੇ so there was a little bit of that but that was my purpose and I've shared my story a few times after that with the entire purpose but I hope that it helps someone else koi hor doesn't feel pe ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਕੱਲੀ ਆ or ਕੱਲਾ ਆ like ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ it can happen to anyone and I think ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਲੋਕ ਸੋਚਦੇ ਆ ਪੇ like lower education or alcohol abuse or drugs or you know ਵਿਜੇ ਘਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਆ ਤਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ or ਜਾਂ divorce ਜਾਂ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ like it happens in every single family every economic status it doesn't matter be ਤੁਹਾਡੀ ਰਹਿਣ ਸਹਿਣ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਹੈ ਕੌਣ ਆ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ single mother full family grandparents it doesn't matter it can happen to literally anyone 100% and thank you so much for sharing there's so much power in your story Nimi ji ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਜਿਵੇਂ 3 ਤੋਂ 7 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਕੀ ਆ ਮੇਬੀ ਜਦੋਂ ਉਮਰ ਵੱਡੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਫੇਰ ਸ਼ਾਇਦ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਪਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਉਮਰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਟੀਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ why is it hard to talk about this ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਣਾ ਕਿਉਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦਾ So ਇਹ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ because first of all ਜਿਹੜੇ whoever is abusing you ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਰਾ ਕੇ ਵੀ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਡਰਾਉਂਦੇ ਵੀ ਆ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪੇ ਜੇ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਬਲੀਵ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ or ਤੂੰ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤੂੰ ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ ਹੋਇਆ ਤੂੰ ਏਦਾਂ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੀਤਾ so there's a little bit of that shame and that blame that happens and those are the biggest reasons that carry over to why survivors often won't say ਉਹ ਦੱਸਣੇ ਨੂੰ ਘਬਰਾਹਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੇ ਮੈਨੂੰ ਕੌਣ ਬਲੀਵ and ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਸੋਚੋ ਪੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਿਆਣੇ ਦੇ ਨਾਲ even if they're 12 or 15 years old
ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਡਰਾਇਆ ਹੋਵੇ in the right way, and I'll tell you that the perpetrators they do know how to yeah. scare you. They're very good at ਪਤਾ it. ਹੁੰਦਾ. It's the whole thing of grooming, because ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਿਆ ਹੁੰਦਾ, they know how to pull you away from your family or say things be ਤੇਰੇ ਮਾਪੇ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਤੇਰੇ ਮਾਪੇ, like there's so many things, hundreds of things that people say ਜੀ that ਉਹ ਨਿਆਣੇ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਅਸਰ ਪੈਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ. And ਉਤੋਂ ਦੀ they feel guilty ਪੇ ਮੈਂ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਹੋਗਾ ਸ਼ਾਇਦ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਕਸੂਰ ਆ. So then there's that they don't want to tell their ਮਾਪੇ because ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਝਿੜਕੇ ਪੈਣਗੇ, ਮੇਰੇ ਮਾਪੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ. Because even after ਮੈਂ 13 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ, I didn't want to tell my parents because of I didn't want to, because I thought I would be blamed, and they were no longer in my life. So ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਪੇ if someone is just coming and telling you right away what that impact is. So ਉਹ ਅਸਰ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਪੈ ਜਾਂਦਾ, and then on your self-esteem, your self-confidence. And it does penetrate your soul. Absolutely. Absolutely. ਨਿਮੀ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਹੁਤ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਾਂ ਗਰੂਮਿੰਗ ਬਾਰੇ, ਰਾਈਟ? ਐਂਡ ਸਮਟਾਈਮਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਟਰਮ ਜਾਂ ਲੇਬਲ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਵੀ ਡੋਂਟ ਨੋ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਵਟ ਦਿਸ ਇਜ਼. ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਵੀ ਗਰੂਮਿੰਗ ਕੀ ਆ, ਹਾਊ ਕੈਨ ਦੇ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਇਟ? Grooming, if I can put in the simplest terms, it's generally where a process where a perpetrator looks for someone, a child, and tries to create an environment to get close to a child and then form a relationship to abuse them. So ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਬਹਾਨਾ ਕਰਕੇ? ਹਾਂਜੀ, ਉਹ usually 5 stages ਹੁੰਦੇ ਆ of grooming. ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹ victim choose ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਕਰ ਸਕਦਾ. They usually look for children ਜਿਹੜੇ sometimes quieter ਹੋ ਗਏ, someone sometimes maybe if they have some physical, psychological defects, if they have some mental health or physical ailments, kids that are more vulnerable. So that doesn't necessarily mean that they could be totally fine children and very academically inclined. But je oho thode, like say, quieter, easier to manipulate. As again, they people are Naina. Oh, sometimes are like, people used to say that to me. But I think Jirlo Nyane, and the ones lack of supervision. So maybe map mape busy hoge, ja dhyan nahi hoga ona de nyane de naal, because they think chal theek hai nyana, there's nothing wrong there. Or even like sometimes they'll offer it because they groom families. They don't just groom a child. They groom a family. So if you look at statistically of survivors, about 98% of sexual assault victims from there, ਉਹ families ਵੀ groom ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਆ, not just the child. So ਉਹ ਪਰਿਵਾਰਿਕ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਉਹ trust build ਕਰਦੇ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾਪੇ ਦੇ ਨਾਲ. And so then ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ they'll start to form that relationship with the child. They'll go closer to the child. ਸ਼ਾਇਦ gift ਲੈ ਕੇ ਦੋਗੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼, or they'll praise the child. So ਉਹ slowly they'll start to build this trust and this confidence in the child. This person listens to me more than my parents, or more than so and so. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਮੇਰੀ ਪਰਵਾਹ ਕਰਦਾ, they truly care. And ਮਾਪੇ ਵੀ ਸੋਚਦੇ ਪਏ, oh how nice ਪੇ ਮੇਰੇ ਨਿਆਣੇ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਦੇ ਆ. But ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਪਏ, how is that normal? Are they doing this with everyone, or is it your specific child? ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਉਮਰ ਦਾ ਵੀ ਵਿਤਕਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, like there's a difference in age, or is that not always, that's not necessary? Age in terms of, like we usually hear cases ਵੀ ਜਿਹੜਾ victim ਆ ਉਹਦੀ ਉਮਰ ਘੱਟ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ abuser ਆ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ. ਨਹੀਂ, ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਨਹੀਂ. I wouldn't look at age as a factor. I'd look at everyone, to be honest. And I think you and I told you about the gymnastics coach. I think it was Olympic team. This was a few years ago, and there is show vi hega ona di film documentary I see. They were gymnastics for the Olympic athlete, and there was their coach. Ona the coach is the one who was abusing the athletes. And so think about how the opportunity that coach had. So ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲੀ, safety, trust,
ਉਹ ਸਾਰਾ established ਸੀ And authority figure. an authority figure. Parents ਨੂੰ ਵੀ trust ਸੀ ਪੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ coach ਆ and so ਜਦੋਂ ਉਹ help ਕਰਦਾ ਸੀ or whatever, that's when he took advantage, right? And so I think ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਪੇ it is always someone we know. It's not random strangers ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਜਾਣੇ ਪਛਾਣੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ it's them. ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ 5 stages ਦੀ ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਪਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਹੋਰ ਬਾਕੀ ਕਿਹੜੇ ਸਟੇਜਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਗਰੂਮਿੰਗ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ victim selection ਹੁੰਦੀ ਹੈ then gaining access ਤਾਂ isolation so then ਉਹ slowly ਹੌਲੀ then they pull away from ਜਿਹੜਾ family ਤੋਂ ਹੌਲੀ ਉਹ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ not ਲੈ ਜਾਂਦੇ in a terms of ਪੇ ਤੂੰ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਚੱਕਦੀ no but ਉਦਾਂ slowly like they develop this trust ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਨਿਆਣਾ ਹੁੰਦਾ that they only talk to them or start sharing things with them and they build this trust and then they start to after they start developing that trust they start to pay special attention. They might buy them gifts, ice cream la doge, candy la doge. Oh ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਖਿੱਚਣ ਲਈ right ਜੀ ਵੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਬਹੁਤ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ or ਖਿਆਲ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂ and it is male or female which is why I'm saying yeah. And then after that desensitization to touch. So ਉਹ used to ਕਰਦੇ ਆ ਪੇ ਹੱਥ ਲਾਉਣ ਦੀ ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਜੱਫੀ ਪਾਓਗੇ ਜੀ ਔਰ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਲੱਤ ਦੇ ਉੱਪਰ ਰੱਖੋਗੇ and slowly ਜਦੋਂ ਨਿਆਣਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ because nothing's happening ਜਦੋਂ ਨਿਆਣਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ they'll slowly start to advance and do more. They'll start making comments ਪੇ ਇਹ ਠੀਕ ਆ and ਜਦੋਂ ਨਿਆਣਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ they start to do a little bit more and a little bit more. They'll start making maybe sexual jokes, telling things that are inappropriate depending on the age because ਛੋਟੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ but ਜਦੋਂ ਨਿਆਣਾ 10-11-12 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੈ then they do understand right. ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇੱਥੇ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਓਵਰਨਾਈਟ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ ਇਹਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨ ਨੂੰ ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਯੂਜੂਅਲੀ ਜਾਣਿਆ ਪਛਾਣਿਆ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਇਹ ਟਰਸਟ ਬਿਲਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਹਾਰਡ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੱਚਾ ਆਪ ਆ ਕੇ ਦੱਸੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ it is very hard because family ਵੀ trust ਕਰਦੀ ਹੈ family is probably thinking ਪੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਪੇ ਉਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਲਈ ਉਹ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਉੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸੀ that's how they develop that trust ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ ਪੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਨਾ ਟਰਸਟ ਕਰੋ ਥੋੜਾ ਇਦਾਂ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਰਾਈਟ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ ਪੇ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਹੈਗੇ ਆ how much attention they pay to your kids and ਆਪਣੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੀ behavior ਵੀ ਦੇਖਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ you'll notice ਪੇ one of the behavior changes. Sometimes they go into depression or anxiety. Sometimes just short and they start bedwetting. There's certain behaviors odd. All of a sudden that they do. If there's any behavior changes, they weren't eating before, now they are. Or they're gaining weight, losing weight, not sleeping. All of those types of irritable moods. I remember even my mom ne ek bari mainu puchhiya si pe ਮੈਂ I think ਮੈਂ 9ਵੀਂ 'ਚ ਸੀ ਅੱਛਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ actually maybe 10ਵੀਂ 'ਚ because I think ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਟੇਬਲ ਤੇ ਮੈਂ ਬੈਠੀ ਸੀ and I had stopped talking to my mom and dad. Okay, so ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤੀ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਰਦੀ and I was someone who's really bubbly and I was always talking. Yes, you are. And although ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈ ਸੀ I didn't talk to them. ਹਾਂਜੀ But ਉਸ time my parents didn't know this is a problem. But ਮੇਰੀ mom ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ I remember we were sitting on the kitchen table ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਤੂੰ drug ਤੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੀ and I looked at her and I was like ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਪਾਗਲ ਹੈ and I was looking I said ਨਹੀਂ ਮੈਂ drug ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਣਾ and she's like oh, okay. And then I remember my baach puchhiya I'm like Mom, why'd you ask me that and she goes because your behavior had changed but unfortunately the resources at the time and the conversations nahi si hundiyan us vele so it doesn't take us a long time to figure out pe assi kithe ja sakte hain for resources or help hanji but jadon tusi notice karde hain apne nyane di behavior even schools and grades not paying attention shayad thoda nyana was doing really well in school ta hon nahi pad hunda to anxiety darde ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਡਰਦੇ ਹੁਣ ਡਰਦੇ ਆ even if it's like underneath or waking up in dreams nightmares
ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਾਈਨਸ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਮੈਂ even ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ ਪਈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਾਈਨ pointing to this ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਆ but those signs you should be asking your child are you okay and I think ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਬਿਕਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਅੰਦਰੂਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਹੁਤ ਅਮੀਰ ਹੁੰਦੀ ਆ ਰਾਈਟ they're leading very rich emotional lives so ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਟੈਕ ਮੋਡ ਤੇ ਪੁੱਛੋਗੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੂੰ ਡਰੱਗ ਖਾਣਾ or ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿਵੇਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੋ ਜੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਨਾ ਇਦਾਂ ਦੇ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਅਪਰੋਚ ਕਰੋਗੇ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਉਹਨੂੰ ਸੱਚੀ ਇਦਾਂ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸੱਚੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਗੱਲ ਮੇਰਾ ਅਬਿਊਜ਼ਰ ਹੀ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਰਾਈਟ absolutely and that's ਇਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਟਰਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਫਟੀ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਸੇਫਟੀ ਐਂਡ ਟਰਸਟ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੇ ਤੂੰ ਜੋ ਵੀ ਹੋਵੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੀ ਆ or ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਆ anything that's happening I think that's really key ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ relationship communication ਦੀ build ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ I think that if you can have and then ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਵੀ ਆ don't panic I know be ਅੰਦਰੋਂ like obvious I can't imagine be ਮਾਪੇ ਦੀ like ਕੀ ਗੁਜ਼ਰੂਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਤੇ like I remember still be ਮੇਰੀ like my mom's face and so it's something that I can empathize with but don't panic not in front of your child and ਨਿਮੀ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਸ਼ੋਅ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਜਸਟ ਬਿਕਾਜ਼ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਇਹ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰ ਗਈ ਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਐਜ਼ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਲੇਮ ਕਰਨ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਓ and I think that's the sad thing ਪੇ often ਮਾਪੇ ਸੋਚਦੇ ਪੇ ਮੇਰਾ ਕਸੂਰ ਸੀ ਪੇ ਮੇਰਾ ਨਿਆਣਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ right it isn't ਤੁਹਾਡਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ it's nobody's fault ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਰਦੇ ਏਦਾਂ ਦੇ ਕੰਮ they're quite sneaky they were looking for opportunities even if it's half an hour it doesn't take long it could even be less it can to be honest with you it could be 5 minutes absolutely so it's really kasoor nahi hega so that's the thing is be je hoya ya if that's something that you're experiencing with your child be eda na socho be it's your fault because then that will minimize jehda tus help kar sakte hain thode nyane lai right so you do want to make sure you stay calm and first tell your child that you believe them yes very important ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ believe ਕਰਦੀ ਹਾਂ or ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਇਹ ਤੇਰਾ and it's not your fault tell them that much if you can't say anything else just tell them that you believe them and it's not their fault I think ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਜੇ ਤੁਸੀਂ 2 sentence ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਆ and then if you don't know anything else to say go talk to contact your police doctor, teachers, school counselors, बहुत जाने in the community ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ help ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ if you don't want to have that conversation or ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੂੰਗੀ this conversation go get help because there's lots of people who will help you absolutely I'll help you oh that's really sweet and ਤੁਹਾਡੀ information ਵੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦੇ ਆ I want to ask one more thing here Nimi ਇਸ ਚੀਜ਼ ਉੱਪਰ ਵੀ I think ਚਾਨਣਾ ਪਾਉਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਅਜਿਹੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਅਸੀਂ ਲੱਭਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹਦੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ what could be the reason so we try to allot some sort of meaning right ਵੀ ਇਹ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਹੋ ਵੀ reason ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ right reason ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਪਰ sometimes in that panic situation ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਇਹ ਗੰਭੀਰ ਸਮੱਸਿਆ ਹੁੰਦੀ ਆ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਕੁਛ ਅਜਿਹਾ ਪਾਇਆ ਹੋਊਗਾ ਕੁਝ ਅਜਿਹਾ ਕਿਹਾ ਹੋਊਗਾ ਜਾਂ you act more mature than your age is so shayad you attracted this person towards you no I think man ਕਾਫੀ like ਜਦੋਂ communities ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਕਈ ਮਾਪੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਪਿਓ ਏਦਾਂ ਫਲਾਣੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਨਿੱਕੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਹੋਆ ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਆ no it doesn't matter ਕੀ ਪਾਇਆ ਕੀ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ no one has the right to do that ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਸੋਚੋ it's a child and I think the other thing is ਜਦੋਂ ਨਿਆਣਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਰਦਾ ਆ they're usually an adult or much or older than the child ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਕੱਪੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ but no one said it's not an invitation that's the thing is clothes are not an invitation and I think
it is hard for people to understand because blame ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਮੰਗਦੇ ਆ, but please don't blame your child. No. It isn't their fault, and it doesn't matter what age they are. They could be 3 years old, 10 years old, 17, 25. ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. And even ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਉਹ ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਆਉਣਾ, ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਨਾ ਪਾਈ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਉਹ ਉੱਦਾਂ ਦਾ ਆ, and you're already warning your children ਵੀ ਉੱਦਾਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਨਾ ਪਾਇਓ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਦਾਂ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਸੱਦਦੇ ਆ? Yep. Why can't you cut them off? ਹਾਂਜੀ. So you already know that this is a problem. And jo ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੁਛ ਹੋ ਗਿਆ, it's not because of the clothes. It's because of that person. It's because of the person, which you're fully aware of. ਹਾਂਜੀ. So ਪਹਿਲਾਂ ਸੋਚਿਓ before you turn around and blame someone. 100%. Please think about that statement. Yep. I think ਜਿੱਥੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਪਰਸੋਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਸੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਐਮਸਟਰਡਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਆ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਸਪਲੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਕਿ ਰੇਪ ਵਿਕਟਮਸ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਹੋਏ ਸੀ. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰੈਸਿਸ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੀ, ਪੈਂਟਸ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸਨ, ਹਿਜਾਬ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੀ ਤੇ ਡਾਈਪਰ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੀ. ਸੋ ਕੱਪੜਿਆਂ ਉੱਪਰ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਬਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਨਹੀਂ ਬਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ. And ਇਹੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੈ ਪਈ I think ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਪੇ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ. And so then I think clothes, ਸ਼ਾਇਦ it's the first easiest factor, but don't blame it on clothes. Blame it on a person's disgusting ability. ਨਿਮੀ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਟੋਰੀ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ. Obviously ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਸਿਰਫ 3 ਤੇ 7 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਸੀ. Can you also talk to us a little bit about ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਬਿਊਜ਼ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਉਮਰ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲਾਤ ਕਿਵੇਂ ਬਦਲੇ over the years? How did your thoughts about them change? ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ 3 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ, ਉਹ the oldest was I think 17, 18. Wow. And then the next one was 16 and I think 14 or 15 years old. Okay. And so ਜਦੋਂ ਹਟਿਆ, they were like 19, 20 or whatever, right? Over the years, I think ਮੈਂ ਹਰੇਕ emotion feel ਕੀਤਾ. ਗੁਜ਼ਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ. ਹਾਂਜੀ. And so anger ਤਾਂ ਰਿਹਾ ਸੀ. First, I think ਪਹਿਲਾਂ sadness ਸੀ. In high school, I think it was up and down. Like sometimes really sad, really happy. Not just like an even keeled pace. ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੀ. So either sometimes ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੱਸਣਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੋਣਾ. Okay. And so although obviously I probably would have been able to be diagnosed with depression or some form of. But again, knowledge ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੀ ਉਸ ਵੇਲੇ. Even doctors were a bit different then, right? ਬਿਲਕੁਲ. ਥੋੜਾ brush off ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਉਹ ਚੱਲ ਨਿਆਣੇ ਆ, whatever, you know. Angry, I was angry for a while. I think ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, but anger stayed. It was always, because I think there's a baseline, ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਨਿਆਣਾ ਹੁੰਦਾ, that baseline is there. But then the elevation of anger occurred really quickly. ਮੈਂ ਛੇਤੀ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ. ਛੇਤੀ ਗੁੱਸਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ. ਛੇਤੀ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ. And that didn't change till I was probably 30-ish. Wow. Yeah. So ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰਦਾ, maybe in terms of your emotions, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੰਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦਾ. Yes, it definitely can. It'll impact ਹਰੇਕ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੁਹਾਡਾ, it'll impact it. Okay. Every relationship you have, whether that's with your siblings, your parents, partner, friends, it'll impact all of that, because that's how you show up. ਹਾਂਜੀ. ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ interact ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, right? It'll impact those relationships. ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ, because ਜੇ ਤੁਸੀਂ, I think ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਤੇ be like, oh ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਗੁੱਸੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੀ, because I wasn't angry like that. But I was a little andro. I was a little bit of a volcano. And I think it was about probably 30. It was a few years before. It slowly started to adjust, because
ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗੁੱਸੇ ਹੈਗੀ now I think it was just life in general I didn't know ਮੈਂ ਡਰਦੀ ਸੀ actually because ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੰਗਦੀ ਕਦੀ Okay. so ਉਹ ਡਰ ਸੀ ਥੋੜਾ and then anger ਪੇ I can't say ਪੇ ਮੈਂ ਏਦਾਂ ਤਾਂ ਕਦੀ ਬੈਠੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਏਦਾਂ ਦੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਪਈ ਜੇ ਪਈ ਵੀ maybe for like a day or two Okay. like once in a while like ਹਾਂਜੀ। ਮੇਰੀ life ਔਖੀ ਕਾਤੇ ਆ or ਏਦਾਂ ਕਾਤੇ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਏਦਾਂ ਕਾਤੇ ਹੋਇਆ but I switched that quite quickly I mean you have to remember ਪੇ ਮੈਂ therapy ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪਈ ਸੀ ਹਾਂਜੀ so ਜਿਹੜੀ ਉਹ emotions ਵੀ ਸੀ they stayed and moved through them in a different way. Most ਲੋਕੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਪਏ ਇਹ ਗੁੱਸੇ 'ਚ and I wasn't. Yeah. It was just certain things and my ਥੋੜੇ ਆਪਣੇ mom dad ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ I was a little angrier ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਤੇ ਛਿੜਪਣਾ ਉੱਦਾਂ that's how my anger came out. Horn now probably in the last ਉਮਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਗੀ but I would say in the last 10-15 years ਹੁਣ ਬਦਲਾਵ ਆਇਆ yeah a lot I remember ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ they had experienced something Okay. ਬੜੇ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਸੀ ਅੱਛਾ and ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਪੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਇਆ ਏਦਾਂ I said ਹਾਂਜੀ and ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਟੋਰੀ ਦੱਸੋਗੇ ਬੜੇ ਗਰੋਬ ਨਾਲ and I said ਹਾਂਜੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ I said so I told them and ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਐਂਗਰੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ and I said angry 'ਚ ਕੁਛ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ it is an emotion that you do need to experience ਜੀ however ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ emotion 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ it'll do more destruction than it'll do good ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਣਾ absolutely so ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਕੀਤੀ ਪਏ ਗੁੱਸੇ ਨਾ ਹੋਣ but at the end ਕਹਿੰਦੇ ਪੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਜੱਜਣੀ ਪੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਗੁੱਸੇ ਹੈਗੇ and ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਹਾਸਾ ਵੀ ਆਇਆ not at the time my ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹਾਸਾ ਆਇਆ ਪੇ it's really funny someone's telling me that I'm not angry enough but I'm not angry the thing is I think life is what we make it and so I love my life would I wish my life on someone else no but I absolutely love my life and who I am. And I think that's why I'm not angry. Gee. And I haven't been in a really long time. And it's not an easy place to be. I did a lot of work. I think in total, मैं at least 10-12 ਸਾਲ ਤੋਂ therapy 'ਚ ਰਹਿ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਨਿਮੀ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਲਿਸਨਰਸ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਣੀ ਕਿਸੇ ਕਹਾਣੀ ਨਾਲ ਵੀ ਰਿਲੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ ਅੱਜ ਹੈ ਨਾ ਇੱਦਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਫਟਨ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਔਰਤ ਕਿਸੇ ਔਰਤ ਨਾਲ ਕੁਝ ਸਾਂਝਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਵਾਪਸ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਆ ਮੈਂ ਯੈਸ ਐਵਰੀ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਟੈਲ ਯੂ and so they'll tell me something and it is so sad because ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ how they're moving through life without sharing and saying anything to anyone because ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋ ਮੈਂ 2.5 ਸਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਕੱਟੇ before I told that school counselor and I didn't want to ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਪਈ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂ because it was that bad and I was ਮੈਂ ਡਰਦੀ ਸੀ ਪਈ ਲੋਕ ਕਹੋਗੇ ਪਈ ਮੇਰਾ ਕਸੂਰ ਆ or ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ so my dad DC but I realized be ਜਿਹਦਾ ਭਾਰ ਜਿਹਾ ਸੀ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰੇ like always and so ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਦੱਸਿਆ it was like a weight lifted off it was hard but it was a weight absolutely ਨਿਮੀ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਜਿਹੇ ਵੀ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਲਾਈਫ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲਾਈਫ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਸੋ ਜੇ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਵੇਅਰ ਦੇਰ ਫੁੱਲੀ ਐਨ ਅਡਲਟ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਮੇਬੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ 'ਚ ਫਿੱਕ ਪੈ ਜੂਗੀ ਜਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੀ I think ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹ because ਤੁਸੀਂ already ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਬਣਾ ਲਈ ਆ ਗੁਜ਼ਰ ਚੁੱਕੇ ਆ like through so many different things ਪੇ ਲੋਕ ਸੋਚਦੇ ਪਏ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ I think ਤੁਸੀਂ even if ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਨਾ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਲਈ ਥੋੜਾ ਅੰਦਰੋਂ heal ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਓ because ailments ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਆ headaches and all of these physical symptoms ਦੁਖੀ ਹੋਣਾ upset ਰਹਿਣਾ anxiety depression ਚਿੰਤਾ drug use alcohol use ਉਹ
ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ because we don't feel ਪੇ ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ or that you should or that someone's going to listen or understand or it's too late, I'm too old. ਇਹ ਸਾਰੇ ਬਹਾਨੇ ਹੁੰਦੇ ਆ. Please don't listen to those. Just even I remember ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ 65-year-old lady ਆਈ ਸੀ and she was abused for a long time, went through 2 marriages. ਦੋ ਨਿਆਣੇ ਸੀ, both of them engineers, successful. ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਨੇ ਦੱਸਿਆ. But if you look at the inside of her life, ਉਹ ਅੰਦਰੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖਾਈ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, right? Like it was really, it was hard on her. And so ਜਦੋਂ ਉਹ ਦੱਸਣ ਲੱਗ ਪਈ, then I think it slowly she started to heal. I'm not saying it is hard when you rip off a Band-Aid. ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ. ਔਖਾ ਆ ਪਹਿਲਾਂ, but end ਤੇ I promise you'll feel better. Oh, that is a really, really good point. ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਤਕਲੀਫ ਹੋਊਗੀ. ਉਹ ਮੋਮੈਂਟਰੀਲੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, ਪਰ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦਬਾ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਅਨਹੈਲਥੀ ਤਰੀਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੀਜ਼ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹਦਾ. You don't realize yourself. ਸਾਨੂੰ different types of stress ਹੁੰਦੀ ਹੈ, anxiety ਹੁੰਦੀ ਹੈ, panic attacks ਹੁੰਦੇ ਆ, depression, hives, and ਇਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ I've gone through some of those things, right? So it is best to try to heal. And ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ, like you don't have to tell everyone. No. Just tell one person. ਜੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਉਹ ਥੋੜਾ you'll feel ਹਲਕਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੋਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ and my story was real and it was heard. Someone else is a witness to it almost. Totally. Yeah. ਜਾਂਦੇ Nimi ji, I want to touch on one other very important thing. ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਹੁਣ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਆਉਣ ਕਾਰਨ grooming, sexual abuse, ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ forms of abuse ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਖਰੇ ਰੂਪ ਧਾਰ ਲਏ ਨੇ ਹੁਣ. ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਆਮਦ ਦੇ ਨਾਲ ਆਨਲਾਈਨ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਆਉਣ ਕਰਕੇ ਕੀ ਬਦਲਿਆ ਇਸ field ਦੇ ਵਿੱਚ, as somebody who helps others as well, and also ਕੀ ਬਦਲਿਆ from the perspective of victims or how abusers are now using social media? Abusers are using, well, I think the coercion, the blackmailing, the manipulation that abusers are using is much bigger now, especially on the online presence, and it's more secretive because ਮਾਪੇ ਨੂੰ always ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ like who their kids are talking to, even when they're gaming. ਜਿਹੜੇ ਉਹ video games ਵੀ ਖੇਲਦੇ ਆ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਪਏ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਖੇਲਦੇ ਆ. ਮੈਂ ਆਪਣੇ nephews ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ, they're talking to people. I was like, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ? But they're talking to their friends, but make sure it's their friends. Yes. And because older people, that is how they gain trust. That's the thing, that they're using different avenues to gain trust, and they're using different avenues to exploit children. Because ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਮਨਪਸੰਦ ਦੀ ਗੇਮ ਖੇਡ ਰਿਹਾ, and then ਉਹਨੂੰ ਹੋਰ ਲਾਈਕ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ. Yeah. And even ਜਦੋਂ young girls are sending pictures of themselves. Yes. They may have done something that was compromising, and now they're being blackmailed into giving them their picture or doing certain things. That is all based from social media. That if Mape can limit social media, video games, all of those things. And I'm sure they're probably like, oh my God, who is this lady? But like stay close to them. ਜਦੋਂ ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ games, make sure you're paying attention. ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਗੱਲਾਂ. Even on their phones, there's Snapchat and all of these apps for they're scary because there are a lot of older men and women that are preying on younger children. And it can happen in a second, because it'll happen where the kids are like, oh yeah, we're just talking about something regular or normal, and then all of a sudden the person is asking them for something that's inappropriate, or they're asking them to do something, they're asking them to look at something, tell me, do you have this mark somewhere, or something like that. And then it'll slowly start to escalate. ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ Nimi, and I'm sure this information is very, very helpful. ਕਿਉਂਕਿ absolutely, because ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਸੇਫ ਆ, ਸਾਡੇ
ਘਰ ਬੈਠਾ ਆ ਸੇਫ ਆ ਪਰ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੀ ਘਰੇ ਨੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਕਾਰਨ ਤਾਂ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਫਲੀ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਸ਼ਿਕਾਰ ਬਣ ਸਕਦਾ ਅਜਿਹੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਸੋ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਜਿਹੜੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਆ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਕ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੇਫ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੀਏ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਰਾਈਟ when it comes to knowing that right ਤੇ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਪਛਾਣਨਾ ਆਪਣੀ ਸੈਲਫ ਵਰਥ ਨੂੰ ਪਛਾਣਨਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੁਤਲਕ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਸੁਨੇਹਾ I think if everyone realizes that they're worthy of respect, love, their voice is their power. Use your voice to help yourself, to help others. Stand up for yourself. You are capable of love. It's not your fault. You haven't done anything wrong. And I think for everyone to know that their voice matters, their story matters, their feelings matter. And to always go, if they don't feel right, then pull yourself out of that situation. Go tell someone. If you can't, je apne maa pe nu nahi das sakte because you feel pe wo mainu chad ke maroge, go tell a teacher. School counselor, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਐਂਡ ਈਵਨ ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਸੁਣਦੇ ਇਫ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸੋ ਵੀ ਜੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਪਲੀਜ਼ ਟੈਲ ਸਮਵਨ your teacher ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਂ school counselor, doctor. There's so many people around us. You know, they say that it takes a village. Yeah. There is a village around us that we can access. ਬਿਲਕੁਲ ਤੇ ਇਸ ਵਿਲੇਜ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੋ ਨਿੰਮੀ ਜੀ ਸੋ ਜੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹਵੇ ਮੇਬੀ ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਵੇ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਮੰਗਣਾ ਚਾਹਵੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਸੰਪਰਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਮੇਰੀ ਈਮੇਲ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਮੈਂ I'm pretty easily accessible ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭ ਸਕਦੇ ਆ and ਤੁਸੀਂ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦਿਓ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸੋ ਯਾ ਇਫ ਐਨੀਬਡੀ ਵਾਂਟਸ ਟੂ ਰੀਚ ਆਊਟ ਆਫਟਰ ਦ ਸ਼ੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਟੈਕਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ 6045919311 ਤੇ 6045919311 ਤੇ ਐਂਡ ਆਈ ਵਿਲ ਪਾਸ ਔਨ ਨਿਮੀ ਜੀ's contact information to you ਪਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਵੀ ਥਰੂ ਸਹਾਰਾ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਜਾਂ ਨਿਮੀ ਚੌਹਾਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਭ ਸਕਦੇ ਹੋ ਐਂਡ ਵਿਦ ਦੈਟ ਨਿਮੀ ਜੀ I think thank you is a very small phrase, but बहुत thank you, ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ for your bravery and for opening up your heart like I said. Thank you. ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ I'm sure ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ Thank you so much. Thank you ਜੀ